So-ke guys, nindixolele wethu it's dark because kuyalalwa eGoogle lethu. Remember, I have a morning flight. My flight is at 6:30 in the morning, so I decided to be in bed early. Ndigqibe late nosebenza abantu wethu, so I'm tired. So ndithi ke I met my husband. Ndibene nomusa ngoMphunyaka. Yho, nako ndimbiza ngegama. ngoMphunyaka. Sayazi wethu, but I think it's the year 2000. It is the year 2000. Sidibana phi? Sidibana at Pick n Pay in Montclair, eThekwini. I had gone to Montclair for holidays, to Durban for holidays. Ndiyobona uDabawo. Even though Dabawo, remember, ndithe kuDabawo sagqibelana when I passed matric, wathi ndigqibile ngawe, and so forth. So akwabikho nto indidibanisa naye ke ekufundeni kwam further tertiary, you understand. Sangabo bantu ke banqabeleneyo, but sawudibana wethu xa kukho loo nto ekhayeni. But ke uqala kwam uphangela, I decided, you know what, to let bygones be bygones wethu. I was very grateful for the opportunity, because I feel like had uDabawo not taken me on, we understand, I don't think ngendaba ngulo mntu endaphela ndiba nguye, you understand. So being raised by her was very instrumental ekundakheni, uyabona. Enye nenye ke guys, life happens. So I decided to focus on the positive, and forget the other, parts ezibuhlungu. So uqala kamphangela ke, I was that person that would go home sometimes to Alice, sometimes ndiya kuDabawo eDurban. So this December ke ndiye eDurban kuDabawo. We went with my cousin who came to visit me at Pretoria. I'm living in Pretoria at the time. Uzondibona ePretoria, I'm working at the Reserve Bank at the time. So uzile ke for holidays. So uvala kwam sihambe siye eDurban. We grew up together because she grew up in Stenga. Umamakhe was a nurse eStenga. So they would come for weekends eMlazi nomamakhe. So siyazana ekukhuleni kwethu. So it's only natural intoba xa ndiqala uphangela oyena mntu ndifilisha uspenda, time with, and spend my money with nguye, you understand, uNosipho. So we went to Durban soyi-2. uNosipho ke ngomnye ke omhle njengoNolwazi. Laa Nolwazi ndithi kuwe abelungu babebuza into yoba wayengangenela uMiss South Africa. I met another Nolwazi. uNosipho is another Nolwazi. As she, as we grow up, amhle umntana abantu, amhle yellow bone, but ubuyelo bakhe man, yho, andiyazi guys. Aqhawuke apha esinqeni, uyabona, abe nezaa hips, then amathanga la angadibani, abe nesaa space, abe neempundwane ezithe qhutsu. Uyeva, umhle umntana abantu, ummelile. Same problem le ndandiyifumana kuNolwazi. Xa ndihamba naye kuzawumiswa mna, kanti kufunwa yena. So this one time ke sise-Pick n Pay siyokwenza a little shopping, yabo. It's New Year's Eve. I had a ring watch and ndandiyifakile, I think my middle finger or something like that. Kudlala umculo ke, yazi laa mculo wooPick n Pay clicks, yabona, ooJeffrey Osborne, ooMichael Learns to Rock, ooPolice, you understand. Yeah, i-rock sometimes, yabo. Not actually Jeff Osborne, it's mostly rock music. So I'm dancing to the music. I'm a happy, jolly person by nature. So I'm apha kwi-aisles ndiyazijayivela ke, singing along to the music. It's my kind of music, by the way. Everyone knows if mna ufuna ukundisurpriser,
ndidlalele ooPaul Young, uyabona laa. So ndiyacula ke, ndiyacula. There's these two guys, ne? Badadlanyana ababhutana, andibahoyanga wethu because bamdakana, but bamdaka oku bokubonakala uba baxwebile wethu, baxwebiswe, uyababona uba inoba baphuma ebhishi, yabo. So bancokola noNosipho, uNosipho akanamdla wabo, baphendula nje, uyabona, ngokungabi namdla. And then kuziwe kum, uyabo. Kunconywe iring yam, iwotshi yam, afuna ubona into yoba iwotshi nyhani iba nalo nyhani ixesha lo bhuti, ntonontoni. Babe sebesixelela ke into yoba bazawuba nephathi, ne-New Year's party, what, senza ntoni in the evening. Asinaline ke no my sister, like asinaline. And ke kwadabawo ke kubona ngumzi wabantu abakhulu kaloku, akho vibe, you understand. Sijongane no-sisters, uyabo. Anyway, they asked for a number so that bezolantuka, bezosifowunela if we're interested. So we must think about it. If siyafuna bazasifowunela basitshekishe later. Hayi ke fine, sigoduke kufowunwe. Sesidisayidile into yoba hayi man, asibe sihleli apha wethu, masihambe, you understand, siye epatini, at least ilapha around kwalapha eMonkley. So sizothathwa ke. It's a nice BMW, maroon in color, grayish leather seats. Linene ke umyeni wami, yo, nene, very neat till today. Uzosithatha ke. We both sit kwi-back seat. Atoyitoye ke into yoba kanjani, wayesebenza ushofa, what. And akucela mba mandihlale efront. Mna ke ndinale ngqondo into yoba ndiyakwazi ufuna lo mntana, you understand, but anyway, let me play along, uyabo. Then we get to the party, but I realized, no man, i-attention yalo mfo ikum, you understand. I see, nam ke, I play along, you understand. We are served meat, but abantu abakhulile abaqolileyo wethu, so they know how to take care of their guests. So we're well taken care of, and siyancokola nobhutisa. Hey, xa kusithiwa mkholelwe umntu xa ekuxelela ngayo okanye xa ezirivila his true self, that guy, first night I spent with him, like the first few hours I spent with him, he did not fail to tell me ukuthi yena he prefers older ladies. I'm older than him. I was like, why? He's like, because wabuza age yam, I think ndamxelela, and then he told me into yoba, yo, I wonder, but ke abesesitsho ukuba usually and he prefers older ladies. I'm like, why? He's like, no, because they take care of you. You understand? Like, they know how to take care of. Yeah, I'm like, oh, okay. Wow. I'm like, maybe yakubo ke because I don't know how to take care. I wouldn't know where to start. But we clicked with ngolo hlobo lwethu ke, only to find he works in Joburg. Nam you understand. So after Durban, going back to Joburg, he came to visit. Ndihlala ePretoria at that time, eSunnyside. You know that campus ama-flat la amaningi, Tamboti and what. Ndandihlala eTamboti kahle. So he came to see me. He lives in Midrand at that time. Wazondibona ke, wamane siza. Hayi, sathi sabe siyalantuka. You understand, si bar grand wethu, yabo.